Kardom dom nanglitum. Lasi puthot pini lethot tame isi YouTuber pen nanglitum aphan puthot birta tame mate video tame nangvanpi a video tame nanglitum karjulong pen mate ining prekdakji. Lasi PGR, VGR aphan litsong akehai atum chesonglo. Longri kejok van nangji mo isu isomar an kedo kethak kesungsedetji aphan alanglitum mesen me-et pen chesonglo. Sitame CM Doctor Tuliram Ronghang sir abangke lake behena mate chobai pu lasonsi alangli puthurong mate drama si latum keklem pusi alangli puthurong. Alanglitum chesonglo, melo, alanglitum netum chesong thekthe pusi litsong akehai atum chesonglo. Netum ta un-an ke laso eviction longji aphan Kheroni Phelangpi mate tovar kongple along netum eviction longji aphan le netum bor-i nang pusi ningje ni, sitame non ke drama pu aphuthaksi puthurong. Tangte alangli lam kaningje alamthe arju-ik chomno CM sir lam kaningje. Dak si tok anglo ke ente. Dak latum ke drama pulang ma ente. Lasi latum le alar atum ta Karbi Anglong arat ke lake puji. PGR, VGR ta drama klem atum. Latum halatum si keklem. PGR, VGR ke lake PIL case dobom ke jata eviction nelo. Lata puji je ke ente. Ante sir, nangli amo ke Dudu colony ko comment la. Lake prapjin po. Penap pen ili toyelo dak. Mama kedo la illegal encroacher atum an ke tharle lap. Nge hala Karbi atum kedo an kedo nangpo. Karbi atum an ke. O lason jongsi alangli lam kaningje pulote kosonlo. Nanglitum rat atum nang ingsai nat. Lapu ke henelo babu, CM sir, matha paka nangpo. Ilitum jongsi unity padoji mate ilitum ilam aki jongsi ador chepadoji mate ilitum jongsi Karbi tangte Karbi laso kachinghon angthek do pulote ilam abang kacharju kenangsot. Ilam jongsi kacharjujelo pulote pirthe kechunche jat ason ta inutvet pachunde pu un-e. Sitame cherapetsi ilitum jat asai si medengpon nangji. Ha nane ke Karbi kedo adim abang Dudu colony puno, hala nane abang eviction hai dak la Kheroni mate Charali along abang eviction haihe pu ke lake arol kali lake. Komantu ne adin pen ta nangli pu-etlo eviction, eviction pu pu non kachobai alam lok ke. Lahelo. Lasi rat atum le alangliphan ingsai non, ingchap non. Apor ahut abang nanglitum lam rimunjong pen le ber thip nang. Parem hok nang. Lasi puthot angdem dangthu philo nang. Isi YouTuber lo. Lasi puthot thanthu phone philo nang. Lasi dak isi neli a video kelang pen mata aphu haino tin thulok anan. La-an a video views kelongji aphan sita la-an bor-i nangne. Ahan aphu le turphit hanserong sat plum plum nang kidi. Ta rat atum le matha deno neli kelang pen mata ketheklong pen ani hu chipur ba ong chingtung bon basi neli ketheklong pen mata kamonthi dam. Tangte pader de pin pen a video nanglitum lang deno. Avelo hanserong hantun bok wa. Salbon, ingti, methu nangthona. Ingti methu. Methu ave. Methu ave. Atum mi nangpo buya kedun methu vanve ma. Vanve. Methu le ave de kuna hanserong hale. Kechom er er bichom ni bok bok de mati ko pia kal methu ni vanve de jakam ke. Hanserong han kechom se. I o kata thor la. Thor men thor men pati. Tum nok ni kitun jakam pasavi. Kuna ma nangpo ke, ha? Pia kal methu ke vanve de jakam. Pini to kai bhos to bi. Chikak. Lasi a video tame theklonglo bo. Kosonsi kangsaiji ma nangtum le ingsai non. Neli ke kipuji alamthe si longledetlo. A-ong athem tong pachedam nangji ma, mate aning tong kangtang lo ma, aning tong achipur lo ma, mate achiklo kekon lo ma. Nanglitum comments box along le nangpachini non, neli ke chinidetlo te neli jongjong kamatha dam alam abang ke lahelo. La-an e khatarnak ong abang ke Facebook ajotai dum ta alangliphan e ingdoi chorpo kaphere katheraksi. Yo. Nang unlok nang pulo so bimar he. Lasonpo. Nanglitum le kumo comments box along laso arloso aphan kopisi nanglitum kejongji ma nanglitum ning hanglo. Lasi puthot angdeng damthu phitlo nang. Isi YouTuber along puthot than phitlo nang. Lasi pini an ke hunger strike pu a laso aphuthak kachesong an ta pini an ke nithom kechoklo. Choche junje alanglitum litsong kehai atum kachesong. Pan longri kejok van nangji mate ilitum alongle phelang virvedet nangji pu akarone alanglitum choche junje pen alanglitum PGR, VGR aphan mantusi eviction longji ma kapajutsi kali pusita alanglitum chesong bom vang bom sita pini arni anke 4 an ke soselo, pini 10 keplenglo, 2025 December. Alanglitum pini anke nithom kechoklo. Tangte alanglitum a video thihek pen lang-ik chom tha. Kardom dom nanglitum. Pini anke nithom keplenglo labangso indefinite hunger strike. Mate plengple tik chunche tik choche chunche pu labangso kachesong. Lasi laso kachesong ke ilitum dak party amen ta ave, song amen ta ave, dhorom amen ta ave, te Karbi pu chepathe pensi arjaplo. Party pen karjap ta kali, song pen karjap ta kali, dhorom pen karjap ta kali. Sitame non ke lasi laso video tame thekpon longlo ke di. Kelang pen mate mek rijang prok alanglitum choche junje pen la-an kachesong. Elongri kejok nangji, keche kebe pen la ilitum a Karbi, Karbi tangte Karbi det dolong nangji pu alongle phelang aphan kachesong aphuthak. Sitame alanglitum chesonglo puro resi CM sir abangke lake drama si keklem pusi ako alangli tumi hejong teme, tumi hejong teme 8 December 2025 mi News Fast Karbi Anglong along alangli lamthe paklanglo. Lake ining duk meme pusi Karbi Anglong arat atum aphan neli chiningriji. Lason abang ningjeje det nangji pusi. Lahelo. Nanglitum munthi ponnon, nanglitum apor ahut chelang ding o, apor ahut nangli lupte lapen le parem nang. Lahelo. Lasi so guys, pini abirta abang lamthe pading-elo pen langmesen atum subscribe lapen share iktha lapen neli lamthe chokche mate lele dokok pute nanglitum pakeng pu pusi neli ning chethelo, kardom.